रशियागी अमत ngairaba aircraft carrier da mai chakre lana maram oiduna yamna siraba matam sida Rasiagi amata ngairaba aircraft carrier Admiral Kuznetsov ta ngarang mai chakpagi thokdok thokre maduda asoka pandi yaukhidi haina Russian state media gi report amana haire Arctic ki mumangs hithangpham da repair gi thabak tawringai da jahaz adu da mai chakpagi thokdok masa ama thokhe mai adu yamna thuna muthatkhi amasung sokpa panba yaukhidi haina Russiagi state media gi report sing da haike Admiral Kuznetsov ase English singani taraga taretage semjin bagi thabak haukibane thabak adu mamang chahida loisin gadabani adubu yamna thengthaba amasung accident thokpagi thokdok kaya laire English singani taraga mapan gi December thadasu mai chakpagi thokdok amada mi ama sekhi aduga taraga ni thoina sokhe Russia China gi Navy sing lan aurai minakre Russia amasung China gi lan gi jahaz sing sagol sel numitta East China Sea da lan aurai minakre Beryak missile cruiser Marcel Saposanikov destroyer amasung Russia gi Pacific Ocean da laiba jahaz tengol ane yumsa kaisa numitagi haukiba lan aurai minaba sida saruk yari haina Russia gi Defense Ministry na phongdokhe lan aurai minaba sigi damak China na destroyer ane diesel submarine ama amasung atai tongan ba jahaz sing thazil le chayol ama chathagadaba sida Russia amasung China gi aircraft sing su saruk yari haina Foreign Ministry na haire lan aurai minaba sigi maruoi ba pandam de Russian Federation amasung People's Republic of China gi Navy sing thabak tawminabagi mari mapanggal kangkhadan ba amasung Asia Pacific region da Santi amasung tangdu leita ba kaihandana thambani haina ministry na makata na haike Russia gi President Vladimir Putin na February 13 da Ukraine da mahaki lanmi sing thazin khraba matung dage Moscow amasung Beijing gi marakta military gi mari sing mapanggal kan ba hengalak le China na Russia ga marup mapang oibagi mari gi pankhai leite haina laukthokhe Japan gi anoba security lalong ase North Korea China amasung Russia thengnanaba nei Chayol asida Japan anoba national security strategy ama hogdokre masi North Korea China amasung Russia gi maikidage threat kaya hengalagli basi thengnaba ngamnaba amasung yeknabagi mathakta mangjongna khud thaunabagi pangal phauba semgatnabagi damakta ni haire Japan gi mayokta akanba military action laukhatkani haina North Korea na ki hankhre Japanese sarkar na makhoi gi constitution da thamba waphamga taiwan ba mawongda masagi forces ase mirai bagta landaba ngamgadaba akanba force ama uhenna national security lalong ama approve tawkibadu kana yaningdaba phongdokladuna North Korea na ngahan Japan gi mayokta phirep setpa akanba military khongthang lakhutkani haina ki hankhre North Korea na threat tawrakli base numit marini gi mamangda Japan na yamna maruoiba security lalong laukthokraba matungda ne masigi lalong asida yeknaba na attack tawrakadore haiba khangba matamda mangjongna na khud thaunabagi pangal semganaba yaure North Korea China amasung Russia gi threat na maram oiduna laibak asina masagi military da thadaba senpham su saruk ani hengat kheng Japan na honari base masang akthok sanabaga mari amata leina de makhoi gi khongthang asi atopa laibak te attack tawnabagi damakta ne Japan na apangba mawongda masagi fattaba thamoi gi kalak mi hoba phangana ba hona re North Korea gi aina yaba masang akthok sanaba khongthang gi khudong chaba lauraga Mirai bakta landana ba military mapangal semgat paiba se chummi haiba yaroidaba amasung khangdun leiba ngamloidaba amani haina North Korean Foreign Ministry gi spokesperson amana thadokhiba warol amada state media na report tawkhe Japan na military mapangal semgana ba honaba sida United States na support tawri amasung insille masina labda masida ingthaba kaihalli haina warol adu da haike US na sigumba thoksil chathaba maramna North Korea bu namduna masagi anauba strategic khulai puthokpagi thabak kan na hona halle masi yeknaba na landana ba honarakpada maithiba pina wagida makta nei North Korea na masagi ningkha tamba masung masagi interest ngathokna wagida mag phirep set pa masung mayek sengba military khongthang lakhotpa pamme masi Japan gi lalong na maram oiduna aruba phibam ama uhelakpagi ni haina warol adu da haike Japan na yamna chumdaba kalak ni hauba mawongda masagi sathiba pandam sing phangnabagi damak honarakpa sida aikoina yamna nungnangba poi amasung yamna pende haibadu unnabagi damak aikoina makhata na action sing laukhatkani haina warol adu da haike atope Asia gi leiwa kharada tawbagumna prithvi gi lanjau matamda Japanese forces na tamthiba machachathiba maramna North Korea gi manungda
जापानबु यामना थीना यादब खरा लेरे। कोरियन पेनिनसुला से इंग 1910 दगे 1995 फाउबा जापान तमथीबा मओंगदा पानखे। पृथ्वी की अनीसुब लंजाउ मतुंगदा जापान मखोय अमुखन्ना मिरैबाकता लांदाबगी थबक तौररोय हाइना जाति की ओइबा फिरेप लौखे। हंदक अनौब लालोंग अमा एप्रूव तौखिबादु मदुगी फिरेप मयेक सेंगना थादोकपा हाइबदु ओइरे। जापान की लालोंग असिदा ख्वाइदगी चाउबा थ्रेट सी चाइनानी हाइना पल्ले। मसिगी मथक्ता नॉर्थ कोरिया अमसुंग रशिया से अरुबा थ्रेटनी हाइना लौरे। चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री की स्पोक्सपर्सन वांग बेनबिन नसु चाइना की थ्रेट लागले हाइदुना मरम अमा थीरगा जापान मिलिट्री मापांगल सेमगनबा होनरिबसे माइथीरगा तोकनी हाइना फोंदोखे। अरोइबदा ताबिरिबा पुमनमकपु थागतचरे।